Rapsani bagai phaimania mol brum le tong nai nang bai khe no no na singui tong nai sangsaro nang si mi se ani kha tong ma no no na singui tong go sangsaro nang si mi se ani kha tung ma jora tong sani jora man sani no no lo bui ang tong nai ama tong sani lang ma tong sani no no khulu mui tong nai Hallelujah, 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 Hallelujah. Ya mung sa nin bus kango je tong ma khe sak no ya pharo tong thok ma khak sang ma kırıy no no karıy o sangsaro tong thok ma khak sang ma kırıy no no karıy o sangsaro jora tong sani jora man sani no no lo bui ang tong nai ama tong sani lang ma tong sani no no khulu mui tong nai jora tong sani jora man sani no no lo bui ang tong nai ama tong sani lang ma tong sani no no khulu mui tong nai Hallelujah, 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 Hallelujah. Ani tong thong
Giêsu nâng xe khóc trang với nhà lễ đã cha bố ani Giêsu ani chư sa sa khóc trang với nhà lễ đã cha bố ani Giêsu ani chư sa sa Simon Ninh ham ra mà đâu bước thang Ninh ham ra mà Simon Ninh ham ra mà đâu Giêsu nâng si mi no ô sưng sa rô ani tông tha ô Giêsu nâng si mi no ô sưng sa rô ani tông tha ô Giêsu nâng si mi no ô sưng sa rô ani tông tha Beba, ani beba, Giêsu nâng xe. Chini khorang nai tong nai jodo ta hukte bu huk sokno chini khorang go lamdak sogo Guwahati ni simi ang Ranjit nuruk saimano jeng bukhuk laisani treatment ni bagai eba bukhuk laisano o sengsar ni naithok nukhok jeng haikena phunuknani bagai norok joto lukurok ni suba subai jeng tini o Guwahati haseo phaisok paika norok no haino hai sanani koklayo jeng Agartala Maharaja Bir Bikram airport ni simi 240 wo take off khaimani yagulo Guwahati International Airport of Phaisok Paika 3:30 PM sarik bukhak jingobo haikeno airport ni simi o jagao 23 km hakjalo airport ni simi truk jeng tabuk laisa songni malkhung Phaisok paia ko chini khorang ni team Phaisok paika o jagao ani yang yagra phasing norok nugui man khana Tripura Bhavan thikau Tripura Bhavan no laisa tei chini khorang team tei je laisa no ti phane rok ni bagai room rok book khlaijaka nugui man khana ani yang ulkuk phasing Tripura Bhavan thikani yang ulkugo no orono tongoi laisa treatment khlaijak nai oroni simi Sri Shankara Deva Neptarlaya Hospital 8.5 mane 8 km chalo nugui man khauro tongoi no norok ni suba subai bukhuk laisa treatment khaijak thangai tongo thik khanani salo 26 10:30 wo bukhuk laisa ni screening test nai chini khorang ni bukhakte hasini lukurok no haino hai hambai se yaphanani musungo tamni bagai hangka obo chini khorang ni mungshabana phankri norok ni subasu joto lukurok ni subasu bai setini obo haike bukhuk laisa no rok hamjakmani bising tike tini bini treatment jengjaknani thangai tongo khanani simi ti obo haike no norokno koijao bukhuk laisa ni bagai sudi শুধুমাত্র বুকুক লাইসা সিমিয়াম হাসেও গোबांमा बुकुक लाइसा हाय मखल नुगिया दङ
yakung yak maya tongo himai maya tongo paralysis bahai ke bang bemar hamya manjak tongo borok ni bagai bo जों bukhuk laisani yagulo जों obahai ke norok ni suba subai chini hasini tipara sarok no treatment khlainani chaitoknani thangai tongo chini khorang obahai ke no bukhuk laisani treatment eba screening test operation bahai ke bo hospital lo doctor rok ni opinion tamo bebak norok nugui mannai abonin bagai norok joyawai nai tongdi chini khorang haino hai lamsogo chini khorang nai tongnai joro takhuk tei bukhuk songno जों tabuk thik bachajak Tripura Bhavanni thik gate bwskango tabuk bo bukhuk laisa songni malkhung phaisokpaya ko जों tegisa dakti phaisokpaika ani yang yagra phaching bachajak takhukra takhuk Tarun Dev Burma Tripura Haseni police ni DSP tei bukhuk laisa ni bagai bini side tukmung baino tini chini khorang ni suba subai tini bukhuk laisa Guwahati hasteo mokol operation ni bagai phaisokpaijak ang darabai thekni kok salainai ঠিক 240 wo take off khaimani yagolo flight birkhung Guwahati international airport phaisok paika airport aro tabuk sing tik phaisok baijak Tripura Bhavan boskango phaitani wo bobo haike bingmung rok ba bobo haike phailai kanarok tabuk bolaisani malkhung phaisok bayako khana bobo hairok preplane tong khungom nor koita wong khana kisa details haikna au belake hambai chini haseni Tripura sa takhuk bukhuk songni chuba mubai chuba subai tini laisano Guwahati wasung tublaikha tabuk borok sapaya ko aro airport 240 wo aroni birkhung kalaikha oro ongkor fainai 335 wo angkai aroni oro half an hour nango Tripura Bhavan phaisopai mani 23 kilometers angkai phaimani agolo kebongmung tomung sapana kurei kaham kaina sung phailaika chini logisong jong phailai mani jong khorakchi aboni bisingo जों sakbaithangni arrangement baino जों flight fare rok riwiyakoi phailaio laisani bagai je chubasu manmani chini Tripura sa khajani takhuk bukhuk songni yaktoi lepsa khaijagi aroni abo bini treatment ni wono rojangnai abo honi जों khatori जों khatong thogoi जों khorakchi जों phailai amoni yagulo chini khorangni adong song borok katham tongo borokni kathamni thangnani phainani fear abo ang sakbaithang nakha tei laisani buma laisani bufa laisani bini bibi abo Maharaja Pradut Kishore Dev Burman chini bubagra bo nakha apojano obohaike somor tongo dilen tongo borok sakbaithangni expenditure tongnani chanani thung pairino song sakbaithangni expenditure bani song oro phailaio abon ang teisa hainana saranago chini takhuk tei bukhuk chongni je chubamuni lep sapano khaijaya oi chong sakbaithangni expenditure bani song oro phailaio angkai chong tax sraptani bisingo laisa song phaisok painai angkai जों sekangni taxi bai phailai mani जों nasinglai tong laio aboni yagulo bo phaimani laisa song sopai mai yagulo जों laisa sona teisa yasak spine yakama pore khana fungo bini appointment fungni 10 bini appointment Dr. Mrs. Deori bini consultant doctor ngai oro sapai sani sekang nang Dr. Deori bai bo ang kaham kai kok salaijak laisana rugui aboni yagulo Mr. Sagir marketing officer oroni Sankardev Netraloi bobai bo ang kok salaijak bobo sungna suba sunai time to time bobai ang contact nare tong
angkai oro tirpra bobono bo phai akoi tongthai sekangbai na ang buk khlai ingojak oro tongnani bagai bachanani bagai kuno kebeng mung tongla khne ang kha khlaio tei sung khana je pani appointment namani appointment naw yakoi tamo aro screening test erper kabang ma test rogabo sekangbai na doctor diri bai sajakba asuk tekto nangla khni ang khachongo ang abono khanani o appointment jorano sung laisa song sopai ma yagulo nasinglai tolainai tei chung thanani sekang kabang ma sakbai thangni bisingmo sung share khlailai tei jora sung social media tu yakoi laisa ni update no sung lainani hini khachong laijak abo haikei chung wansuk laijak to khana thangmani yagulo Shonkordev Natralayo abo sung je parisak sung chaitongnai chini bubagrabo aro fainai tam himale bubagrani commitment abo belaiwa nama singsa bo chini bubagra ongui chini dofano nainai hini bini chaitokmung abo sung bini kokno bini sakao sung kok saimia boni je commitment tuino sung samong khlailai ngakai ma ajagao appointment ni jorao bobagra fainai bobagra faia koi aro achuk thai ajaga hall tongo restroom tongo VIP restroom aro bang already aro Shonkordev Natraloi ni adong sonang sai tonijak chini bobagra phai tongo bini achuk thai na nangai chung arago 40 to 45 minutes of suga sugui chung laisana tui discussion khlainai hini salajak sung tabuk laisa phaimani yagulo sung abono khana aro thangai yakoi sung abono tui chini je laisani treatment norugui je sung wansugui phailemani abo fulfilling thun hanai ang khakao tei abon yagulo ang khoroksa chini tiprasa takhok tei bukhok sangno ang ani khapang ni hoite hamjamu yafari sungno belai kha hambai ni ko ka hamni bagai nugui man khana taku okra torun deborma hasse tirwa haseni DSP tiubo haikeno bini khokti bonor khnai man khana haseni bubagra maharaja produt kishur debormon abobo chem laisani jingje thaimani flight ticket mayani bagai next flight hai tongo ঠিক ও জাগাবো 5 কেনো লেন খাইনাই তি ওবো হাইকেনো বো নেক্সট 26 নি যে এপয়েন্টমেন্ট যে বুকুক লাইসানি স্ক্রিনিং টেস্ট হবো থাঙি সবিনানি কক দङ ওবো হাইকেনো মহারাজা প্রদুত কিশোর কগ্রজাক দেবাক নাংকুক মানি চুবাসু যে সক মানছাক বিনি বখাকতै রজাকনানি রকনি তাবুক চিনি খরাকনি বখাকতै হাসনি লুকুরকनो हाइनो हाइ hambaisi yapanani musungo ang sagbay thang ronjit chini khorangni bakhaktei tamni bagai hangke norokni chubachu ang haino hai jotoni bumong jota mothani bumong o jagao khuimaya phano hambaidana musungo khwaini je brai phankrak bodol NIT ni anti drugs motha obo haikeno maharaja bir bikram hamkrai motha obo haike kabangma porinai bodol particular NGOs motha charge kamini lukurok bo চাইটগৈ যতনি বুমুং সাইমানিয়া ফানো নরকনি যতনি খাইরক মানে নরকনি যতনি হামারি অর তংমানি বাগৈ তিনি বুকুক লাইসা অবহাগে ফাইসক বাইকা फेबा बुकुक लाइसानो जिनि जों ट्रिटमेन्ट रैमान खानकेनो जिनि एमां सुबुं जाखा एबा जिनि मुसुंमानि तिब्रा सारावनि मुसुंमानि बुङै थांगा बहाया हासेव गोबां मा याकुं याकमाया मकल नुगिया कगमानिया एबा के बेमार हामिया मानजाक दङ बरकनो बजों अबहायके बुकुक लाइसा हायके चुबा सुरलायै सालचा नांकुकमानि ट्रिटमेन्ट नांकुकमानि साखाम सेब्रैमानिया साक जिनि सिनाय नुगनाय रगनि मुसुंमानि जिनि तिब्रा सारावनि मुसुंमानि बुंलाकनि जों वानसबो अबहायकेनो बुकुक लाइसानि जत ट्रिटमेन्टनि आपडेट नरगनो जिनि खुरांनि बिसिंति रि दंनाय गुवाहाटीनि सिमे मां पलिटिसियान जितेन्द्रनि लगे आं रनजित जिनि खुरां बेबा आनि बेबा जिसु बेबा आनि बेबा जिसु
Giêsu ani chư sa sa Simon không linh ham ra mà đâu cứ lướt thang thang linh ham ra mà Simon không linh ham ra mà Giêsu nâng si mi no ô sưng sa ro ani tong tha ô Giêsu